Ẹdo lagbaja. Tinubu don damage Nigeria. He don finish Nigeria. Tinubu don destroy Nigeria. He don finish Nigeria. Everything don scatter, scatter. He don finish Nigeria. Everything don yama, yama. He don finish Nigeria. Emwa ma ghi miẹn evbare. He don finish Nigeria. Emwi ne ọ na agbọn ghi viẹ. He don finish Nigeria. People wey vote for you dey regret o. He don finish Nigeria. Dem don scatter Nigeria. He don finish Nigeria. Acrimonious protest every day. He don finish Nigeria. Iran khiẹgbe in protest. He don finish Nigeria. Police dey kill protesters. He don finish Nigeria. Police dey arrest innocent protesters. He don finish Nigeria. Dem dey cry for bread, police dey give dem bullet. Nigeria. Nigeria don tumble. He don finish Nigeria. Iran wẹ Nigeria hu datọ, ya ruli. Nigeria. Tinubu, a wẹ Nigeria ya. He don finish Nigeria. Where do we go from here? He don finish Nigeria. Total lack of planning. He don finish Nigeria. How do we recompensate the protesters? He don finish Nigeria. 100,000 be like 10,000. He don finish Nigeria. Because of the worthlessness of the naira. He don finish Nigeria. Naira no get the value again. Nigeria. Conspiracy theories by Oloburuku administrators. Ew, na dem provoke a protest o. People dey die of hunger. Finish Nigeria. Drastical increase of poverty. He don finish Nigeria. Drastical increase of insecurity. He don finish Nigeria. Hunger everywhere. Finish Nigeria. High rate of employment everywhere. He don finish Nigeria. Lack of basic necessities. He don finish Nigeria. We demand immediate attention and effective attention. Oh. He don finish Nigeria. They tell us to manage, but they dey buy private jet. Finish Nigeria. They dey renovate the residency. He don finish Nigeria. Tinubu pay himself subsidy by removing subsidy. Tinubu is the owner of Oando and IG petrol station. Now, now, so. He is the owner of 17 oil wells in Niger Delta. So therefore, fuel no go cheap again. He don turn Nigeria to private investment the way he do Lagos. Nigeria be like private property. Politicians are corrupted. Na divide and share system of government we dey practice for Nigeria. No accountability. There is no transparency everywhere. Government get credibility problem. Oh, they are divorced from the reality. Olosho everywhere. Many girls have turned to ashawo because of hunger. Tinubu too sus. Dem dey run refinery for Malta. Malta be like backyard of Europe. Dem don hijack Nigeria industry. Petroleum industry dey for their hand like private property. Ma si wọn gbe. Na make I no join party. If I join party, I no go fit sing the way I suppose to sing. Uwa deba party, uwa kpale gbe fua. Rọrọ kẹkẹ na ye ri mẹ hia. Unprecedented economic hardship. Nigerians are in trouble by this stone deaf government. Crippling austerity. While the ruling class lives in luxury, Tinubu don damage Nigeria. E don finish Nigeria. Unstable and unsustainable government. E don finish Nigeria.